Seafar Gatefault isteachans agad í Staid Semple I gcóir cluichí Réamhbhabhta Ceannais de Craobh Mionúr Iomána na hÉireann. Chéad cluiche tránón An Clár agus Áth Cliath agus an son níos déanaí bei Corcaigh agus Loch Garman in air Míchéal an so is Staid Semple. Tá tránón áling ar fad slú a deas beag in áíire bailhéisteach go dtí seo ach well tá minic súla haction má ón dáhéh an son seans dúnach fannacht I go mórtas na bliana fiche sé. Deis a going a súla chaf chun ceangar na fórna bheith dul chun parc agus tosnóid le fórin Áth Cliath. Dara Steins, a hosnágus sa cúla agus tá díreach éon ahrú amháin ón bhuair na hepa gona chailcuinnig sa cluiche leithcheannis cúpla seachtain ó hain é sin sa lína lán cúl le Devna Murphy iste gón tús in anad Padar Cashin atá in Mainse. Conor Nevin agus Finn Revelin vertelas lína lán cúl ag Áth Cliath. Tá lína lechúil éfachtaach Tommy Dillon, James O'Keefe agus Derry Ware agus a rís Bert Cumas a Clár Park a Paul Batten agus Corey Kelly anna éfachtaach sa cluiche Durnach. Tosathe maithe Áth Cliath an príomh scórálín ná Richie Hessian a rimime le Ceannais tá héna héin díag aimse gas siút sa cluiche Durnach gona chailcuinnig ach tá Brian Farrell agus Dan Ward lán ábalta teachta seachar an scóráil freisin agus beisi glóir spántas má scórála ón tús an sa tránóna. Fuair An Clár agus ahrúthe déanta go dain ag an mana George O'Connell ach it's on a meas na dosathe. Patrick Murphy ón talach a hosnógus sa chúldómh agus a ríist éanad láidir cosanta ó an Peril Cín Maxted sa lína lán cúil agus an captéin Colm Daly siga gibhar a sé anna éfachtaach ar fad. Bei cap má I Lár Park an sa tránóna ó an Daignan agus Dara Moran a hosnóig an sondómh agus a ríist an son ó héh tosathe de well roint ahrathe agus bog a timpeall Níl Nicky Belenko sigon tús há Donnacha McKenna Mehdi an Bainse agus an lína lán tosaigh sin anna éfachtaach James O'Donnell, Tom O'Dea agus Max Sheehan ach Ben Talty freisin ag gibhar héinde ceann de phríomh scórálathe na fórna An Clár. Se gacrad nach mór Olivan sa is Staid Semple tan Green an úsáringe lá áling ar fad agus sin ag súl gomór leis an gaibhlint an sa idir ráhéh atá fiach for fannachta gomórtas na bliana fiche sé an réiteoir hí san son sin é fear fortláirige Nicky O'Toole agus ag leir leis na muir tan dáhéh mothar a barcan sa le tamalín agus deis golóir na holfúchan a chur I gríoch an sa is Staid Semple agus well mar dermse an Farc agus an Drumcla mar bhí na gcónaí arás an dain an sa tránóna. Fuair Áth Cliath teachtaach cailúnt a gona chailcuinnig ag cluiche leithcheannis lein cúlín amháin a bhí atra go deire agus well shriad a thuneis fuir cúl agus cúlín déanaach an amcútah gorta ach ag go deire bhí cúlín le spirálaigh na cuitóga dó a thugteig le héna fithe. Agus an son an David well An Clár nílach bua amháin treis a bheitá agus bina gona fortláirigus tríú cluiche bhíá cúlín bhí atra caiileidir an trí cluiche gona Hebridáin, gona Limini agus a gona Chorcaí ach mar gráidir sa Ceathrú be leor sin chun Tráchtaire go dtí na Réamhbhabhta Ceannais Cuoinnig bhíidir an sa an ora ag an stad seo treis dómh imacht as comórtas na mún agus heiste líidir lódín lechréimh go bhúidir ar Chorcaigh ag an son sa cluiche Ceannais an lá ag Portláirige in san cluiche Ceannais áras sa cluiche go dain thnáis an sa is Staid Semple. Ó héh le an amach an comórtas well tá a going tá an ghailmh sláán sa bháilte tríd go dtí na bouty leithcheannis agus bua de éon chúlín amháin a gcuine cailchuinnig tréis ann breise ag cluiche Ceannais lein agus an sonar a déh eile bhí Tibardáin rómha de limnach trí a sé díag le nád a hochtaí go bhúidir son má se Tibardáin agus an ghailmh tríd go dtí na bouty leithcheannis agus an son ag fannachtans na bouty Ceannais tá na tánistí go mórtas lein agus mún sé sin cailchuinnig agus limnach agus na bútóiríonn sa tránóna racha siad son a raigtí na cluichí sin a bheith gur siúl go dain an deire seachtainna seachún má se na cluichí a teacht go tréin agus go teomh ag an stad seo. Áth Cliath I meisteach a ggheirceann son na caint le Míchéal beis de glóir tá spántas maihan sa tránóna bhíidir go maithe gona cailchuinnig an páistí agus mar derm críoch láidir agus An Clár gan a cléháin búte as Ceiriceáin ach tuige siad bhfuil deis fós dul raig in san comórtas áirithe seo. Clárne sin meisteach man cainte le Míchéal an son agus ní fad inis nach go meisi son Olaf chun cathe an sa ar Farc Tom Semple ar lá áling Green for tas go leor going agus ag súl go mór leis go cinnte. Nis an Clár réig an réiteoir réig leis iad dul dís na háise go chuí tá leohanna beag cuithe
Séidir seachtaí taobh na lábhar deis ach an a bheag fad an sá in Staid Semple Tráchtaire agus mar dermsin na cnílacha aus fad an sá. Caig turbh going, má sem mid cormaigh deir seaca be an breise ag tastáil agus well dá man dinfamach nach mór an a bheith idir an dáhéh an sá choras chéad an sá caitisteach ag Míchéal céad seileadh an son ag An Clár. Fear Lár Parkinson sinna óran daignan ó chuman Brtach agus ríist idir glór tús má a chuirla cuasaí an sá Ráid Bheirt an son ag deire fear Éile Lár Park a deire móran. Spás á grothú an son ag An Clár deis ag deire ag Craobh madan ón scarh agus an chéad scór aimsin son ag An Clár le nómad fiú níl caite an sá ach déint go maith an son ag An Clár agus an mína chun tús bhfuil siad chun a bheith bríomhar go maith measna dos an sá. Scór maith an son ag Craobh madan. Ceann me Tháirn lína pach sleasla teacht ag Áth Cliath. Dar nó bheith taithí na parca beidir beánaí níos mó ag maintar An Clár. Go cliste trasan so dí deirí weir ó leabhchan dechartaí an sitar a gárdach ag gcéthar an tarn iirt an ceann choirisií an cosantóir colm déalaí fácan íag. Fós a dul atá weir bhfuil Tráchtaire níl tá deis ar cúl agus tá an cúl ag deir ag Áth Cliath. Ó bhfuil beag ard haspáint scórála denmh amach an sá cúl agus cúlín feice sa chéad nómad an sá an cúl ag Áth Cliath agus deirí weir tríéis spás úntach a crothú dó héin gear sé tríd an éascar fad agus cé raibh iling dín go maith ceann son neadathe in san líontáin cúlúach ag Áth Cliath. An ardas na fracha ag deire seileadh ag An Clár. Tús má ag an dáhéh ach beag Áth Cliath brasásta an cúl luas sin a bheith cá. Na sé gur é ragart ar Dave eile Max Sheehan agus tá sé sin gafa ar fóríil an son áfach an chéad chans ar stréig An Clár an sá. Lús leis na pocan amach, búte go maith an son ag Áth Cliath, deis seach an tosaigh an son ag Finn Revel ó clún tarmh ibre tríd an módúric, smachta go deasach an tosaí, Carrick tastáil, a ríist an pass sin amach chofada le Corey Kelly, beidir bhfuil deis ar cúl eile an cúlbáir a déanamh go maith an son agus Craobh ina chudimartha an son ag Patrick Murphy, ábalta sin na glan agus well, aber le déanamh An Clár an ceann son a smachtú, dechartaí an son ag Cian Mullins, beidir go méid an tarna deis an son, teachta gabhar tá Dara Moran, Hreamhbhabhta an son ag Ben Talty, imar thorúntach, tín fear Lár Parca, ibre raig ag óran daignan, an ceann son a mithir stray, agus deis, bauta bhain eile ag An Clár, nó ag Áth Cliath teacht. Dáhéh fiachfort ón tús an sá, Áth Cliath denmh go maith leis a ceann son a ríist, praban na líróda dul go maith, tá Jumcla go maith bhfuil Calís an son Finn Revel féhrú. Ar leis an sitar chur amach agus ag deir clippert dimmerthirí ag ascuirt an son. Hreamhbhabhta an son ag deir an lámh an ordeach an réiteoir agus an buile séir sin isteach ag An Clár. Feice go maith an son ag fearr fortláirige Míchéal. Na sé Ben Talty thug an ceann áirithe sá. Fuair sé sé chúlín in san bua ag gona fortláirige cúig ceang a cosánna teachtó bhuilí séire. Go maith i man an chúrim agus sé cleachta in san cúl eile ra an cléthe ach mar dermse an commas in san bhar óg bhearna is lú a chur idir na fórn an sá. Orda go maith an son ag Ben Talty agus ag deir atá aige má se tar sé sin misneach do ní Ceannais go bhí an son ach Talty ar chlár na scór fear néamh Seosamh dúr a gart lemáin agus an bhearna is lú idir na fórna Calís ar Dave eile an son agus an ceann son le teacht i bhábhar Áth Cliath. Teacht amach an ceann son a hógant tá Richie Hessian sin in lán tasí fuair sé héna héindigh in san cléthe lechanis i gcuine Cail Cuinnig cúl a teacht ó Bhuiléirice agus 8 gólín os na builí séire má se be ceircaach sé seo go má leistigh dá réidir freisin agus ag iarraigh fear Spórt a dhá chólín a ríist a Tráchtaire dá Cliath sá. Tost omláin an sá. Slú an a bheag cnús isteach Richie Hessian ó cumann éh sin. An ceann sá leistigh den chúla. An bhirt i man an chóirim sá le tús má. Agus Áth Cliath gafa péire chun tosaigh ríist. Pacamach sin gan a bheith rónta ag An Clár agus seileadh Áth Cliath.
Chalí Shillan son feice agus bháfar an Clár bheig. Gur gesmachtú stig tá Max Sheehan. Ag ar brú go míid letha go an réitor agus builas ar le techt. Cúg nóid cata. An dá héobh sást go leis an tús. Slitir carmachtaí Ben Talty hena hain agus ceann son níos congraí don chúlach iling géir go ar gceann áthasá. Cúpla céim a bhí sé gur é chuid agus thógann de isteach ach chun an ceart a thuirt an bhair an spotta I gceart inis ag Ben Talty. Cúlín amháin aim se hena féin. Banistóir An Clár se Ger O'Connell bhí sé ceannas an ora chuidirtí Craobh na hÉireannach mór chud ahar a dar nó in san bhórin fé mar bhín go minic le fórna Mionúr. Talty rimmel an D. Chuirsteach agus well ard scóir se sin. Gá ceann inis ag Ben Talty. Cúlín amháin a ríiste na fórna. Clár chun tosig an ceann áthasá. Bar bhá déanta le cúpla seachtain na nús a riam agus is sin le feiscin tún tús an ceann son well obair le déanamh a Craobh Madden leis an tarna cúlín ag a siúd a ríist an bhirt sa lína le hosig tain bhirt ar Clár na scór ach tá siad éifh do cintan sa. An taobh sa ríist agus chun tosig an son Cian Mullins. For na chorm Don Géadúr an Council ag taistil agus ag taistil Harad Trasnán a ríist. Well tá chláiristí gló féin inis. Cúpla scór má aim se sa chéile agus iad gafa cúlín chun tosig. Dá héobh bríomhar go maith héobh scórála go dtí seo. Ná a cúgla héin a héin. Ríist an dacrat céine Áth Cliath ón na bochamach an son agus an Clár teach a ríist an lán tasí sin Tom O'D. Birds na sála ar OD, come on, Coristeach an slitter Cailte, Pashtama Cossenton Sonach and Clárairí, Trey Max Sheehan, Favorú, Trílisha Cúlín a Hain, Sheehan, oh, Sar Cúlín Ellen Sonach and Clár. Sin Cara Cúlín in Imachá Nómad, agus Sheehan leis an Count Ernach, but she bra sauce leis an ráta scór ála seo. Péire idir na fórna agus an Clár inis an Uachtar. Clipperton mar hóirí ach Nicky O'Toole can an slitter lorg agus a chafisteach idir bhirtan tá. Ríist an cosan beganin scuilte Áth Cliath son den cúpla ounsaí dearnach sin. Ibre tríd a ríist agus smacht go deasan son na Colm Daly an captain. Tás go bhfuil an cúlbáir Patrick Murphy stig agus ábalta sin na glanna. Don Clár. Smacht go deas ríiste Talty, a third phase score, agus tá sé sin gafa díreach ar héamh na lámha clé, agus ar fórí ligadéire. Máise, fanna an scór Murphy, sé cúlín na gona héin a héin. Bachach Garden an trosa, chufad le Devna Murphy, agus an cúlbáir a ríist Drisleáin gona ceann son na glanna. An imirt ó ceann na parcan tá. Ach puck sleas inis le teacht ag Áth Cliath. Martin Barryd ar nóchtá a gceannas mar bhain istóir ar Áth Cliath Corcaíoch ón Durlas ach mar bhúntóir san ard cathair le tamil agus múrchad ibre déantas na scoilna tá sé an Cláiríos teacht agus Cian Maxted ó Clúné a chuinse. Ceann de bhór cluban ammáíocht an Clár inis iad a tógant díag ar níag teacht amach an tros ó Isaac Hassett. An módíreach sláthar maisteachtaí san tosa smacht go deasan son ag Tom O'D agus an lán tosaí le scór má don Clár ach a ríist an plan go má Líród anna bhar chuiristeach an son ó dí le sellh agus scór maithar a ríist an son ag an Clár. Sin cúig ceang as a chéile go. Trí cúlín inis mar ar Spórt na Cláirín an tá, ríist chun tosig Seán Conda nó Cail Bháile. Chuirmach an son agus an tá leohéis sin na chamad, tá cíocht ag tastáil, ag dtíir an ceann son le Turling Gard agus Crócocht an son le feiscint an imirt an cúlbáir Drisleáin. É sin aige agus deis ag Áth Cliath é sin a glanna in áíar nóir thugann tún cúlamachchas ó Derry Weir
An Clár inúachtar an go cinnte leis an cúg nó méidénach. Brúan son ar fin revel. Takeíocht a tastáil. Sin ábhrín ord an son ac an réiteoir scuile leis an immert ac an puck slas ag deir le tacht I bhábhar Áth Cliath tá Darren mór an sínt an son an Clár freisin for sé buile láidir an son tá sé crate agus ag deir réiteoir teachta seach an fécant an bhfuil sé go bra. Lucht banistíocht an Clár leir le chéile an son sinna Gerald O'Connell agus Barry Corbett agus Kevin McNamara. Ba si tásta go má leis an action le cúpla nómad an ús mar derm cúig scór as I chéile, Talty, Madden, Sheehan, OD an éifeachta chu fad an son. Tráchtaire neisir na costa tá Darren Moran. Mar derm slúa an a bheag bailhéisteach an sut an cluiche Réamhbhabhta Ceathrú Ceannais. Teachta go trí be Corcaig agus Loch Garman. Ac an so an Clár níos fear go dtí seo. Budéalacha isce a ghafisteach an dáhéamh tá sé teag amach an Staid Semple. Nis Derryweir is na fór an cúl Áth Cliath. Smachta go deasa go bhar leir parca Corey Kelly far mór. Mar choulúidir nis Ben Talty. Fósadul atá Kelly, Tror Ganzi an Clár ann agus an táile sé chuirmach go fada le Tommy Dillon. Dillon Féhrú, fósadul a cumad a roiád ag a deire an réiteoir agus an puck sé amach le teacht a bhábhar an Clár. Nis tá Darren Moran go bra ar neisir na costa agus a stig. Leis an cúlbáir Patrick Murphy an tullach cléite mach an ceant an a hógand. Cean guard, well, leidir bú é hógand amachta sin. Taobh sa haríis, tá sé glóir Cian Mullins. Turlingt begánín guard ach ag an Clár ag a deire. Díon chosanta Áth Cliath Derryweir a ríist. Ag ar sin a gáiltar neis, go leir mar hóirí státas a ceanta. Dachraigh an dáhéh é smachú ag Derryweir ag a deire. Ó leabhcháin, na Sair Sélig, ar neis ansá, G. Corey Kelly. Iad ag go maith an túsantá. Scuiltaisteach, an Clár an uachtar ó héh cosanta go dtí seo. Mar hóirí I malacha chéile an son ag a deire ar neis Ceathrú tá Isaac Hassard agus ag a deire Sean Conlon an son abalta ag chuir chastity Patrick Murphy agus, well, fear na tullaí abalta na gúlaí oscailt agus ceann maithe scuile seachtaín taobh eile. Tá an Clár níos cruthach go cinnte meas na dosa an brise gan a bheith ag brú amach de Tom OD ag a deire agus Áth Cliath abalta seo glanna. Seo chun ríist Áth Cliath. Tommy Dillon. Smachta go háling a stig. Bog amach inis ag Áth Cliath. Nis beidir bhfuil deis an trosácha. Ríist in order hin an lán cúlaí Cian Maxted ach ráide an réiteoir an son go raibh sé sin go míad leachach an order ar a gréim agus an buile séiristeach le teacht ag Áth Cliath 8 nómad an scóir dearnach acu. San Idirlein tá cúlaí nas a chéile aimse ag Áth Cliath. Nu ag an Clár becerta mar rá agus iad 3 cúlín contosach an son. Nád a seach le héin a héin. Leis an lántasí ríist Richie Hessian, tá cúlín amháin ó bhuiile sé aimsethe a bhí a bhad níos si ón cúl má se becerta meach an ceanta go má leistigh dá chumis agus scór ag tastáil ó Áth Cliath tá i Staid Semple. Well, bhí sé sin scríomh síos a gomsa ach tá sé sin imethe ar thaobh na lámh a deise go bocht beis díomá ar go cinnte leis a gceann áirithe céad ceann ar fóríl ag Áth Cliath. Tá tarint trastan son dintar ar an Clár níl sé sástach an Shellah Fernáis agus glant an trosa ag Finn Revel, dín taobh hawl. Cosantóir an Clár an uachtar an son. Captain adul trasna, well, tá an slitir in a lámh an son i Colm Daly, tá sé corrach an talún agus be corlais ag testáil a ríist an son. Leis an captain ó Naomh Seosamh Dúr Gort Iomána tá sínt an son. Beit nach leislí tríd an chéad leat tréis tús réúnta Áth Cliath. An réiteoir leirt an son agus tá an carta nochtathe chomá má sé carta buí. Peachas ús an son ag Dan Ward ó Clún Dulcáin agus leis an imheisteach in leabhar an réiteoir antá. Corlais fós a chur captain an Clár antá. Gomergach Harnash ar na costa, stom go meise go bra. Buile séir le teachtain is Patrick Murphy, sin in cúlbára. Well, ca sé teachtain for, Colm Daly ar feich second má se. Be corlais sa bhreis ag tastáil an son. Ach, duine siad na hastrúcháin
Sealadachas an Beidir. No, Míchéal right up to Caiise Tráchtaire the Taobh. When they go, Éile don Chorlais section in a real initial town. Off in Gortugas, my winter clogged and cancer in retreat. And Clár Girgay Hall, Tashaka. Talty, Girgay Smachtú, Ach Shell of Kyle to reach and son, and Televinisha Áth Cliath. Glantig and Lawn Coolish, and Conor Nevin, or Common Nevinchin. Spórt or Dave Howlagas Nish. Áth Cliath Giri Tráchtaire Unsi. Trade James O'Keefe. Luska, Ibra Traston and son, Tommy Dillon. I can Brisha Hernashik and Clárgus are reached on a Lauder Stiganson. Glantig at the Oren Peril, on Grisheen. Passing shot on of An Clár. Come on, Trinoda, Kelly, Lehirik Ma, Tashiga, and Farlar Parkinson, Le Score Ma. As in Bjarne Hernashti, Pera reached. Ard score and son. Well, Dacrity, Le Shabukamak son, Agus, Bergameshin Costasuk, An Clár, Begadine. Agus, Bullis Air on Askier for Nishli Tactic Richie Hessian. Shinish Kate score Áth Cliath ein no me diag. Agus Ceannais dinner Craobh. Shin Willis Saoirse Caker chuigan count Dánach a bhí an sonnig Richie Hessian ar fóríl. Ba sé glóriga sin Ahrú agus chur HÉireann seasna an más féidir inis. Leis Hessian Áth Cliath. Seach no me diag atá catan Staid Semple. FBD. Iling nís scéire ach nís congrid an cool non-counternach. An Torri Carton isige. Gá count as a chéile Áth Cliath. Ein of Trílan áda seacht. An bhearna is luúidir na fórna taltaí irrigation na Corcan Tossig Irene ag Gadara Áth Cliath oblis in a smacht agus a glánach beg oberlite well dint gama ag Gadara Jack Ledwidge ní mór an den televatá feic ag a siúd gadís ó tránóna Ledwidge cyn taobh hawl ríist an cosint agus an fear an a bheith An Clár dí heileh mahan son ag Richie Hessian ag ober gadín dí heilecht óvan son dá héh Gurgan can son a smachtú fad na talún beidir go meg an brise Garród Madden Ceathrú and Skilliga is in a chur treat in ish. Farlar Park Oren Dignan, Ceathrú freshen agus ag Dara and a chur come on Currishtack son agus and Slitter Dolo Gwynne good dinner Howlands on a dint agus nasta go Cleaga Darish in a had Rid her Nash agus on of ruins on the Hanin Shashin Laminter Áth Cliath to Canuck her as Shaston Howl agus evolver and Clár Veg begonin Dean and son Áth Cliath ach and Ray Torvish Gar come on Immerton son Másha and Buntáiste ag An Clár. Sheer hain talty, the Oren Dignan. Fiachan sin orda, Desher scoring is a tacht An Clár. Ach her haven a love a clay, agus her for real, agus. Bula Basso looked Áth Cliath near other sauce to Griffin counts on a cut. Nish, Coolin, Idrina Forna, fin score all on Ordigan Toos, ag Lyde had begun the den omen the news. Pocamak Mahan Soti Paul Batten. Dullar Ruhernish. Come on, Currishtack. Batten Fosted all. Desh. Áth Cliath son Paul Batten Fosted all. Ishtack. Agus Egater and Mo Dirick. Vian Scoruig. And Farlar Park O'Kyle McCudden and Crokig. Agus Tommy Corham. Dun Tarnav out and saw. Ord scoring of Farlar Park. Shin 3 as a Céile Nish Áth Cliath. And Tida Icasa in a Vovra and saw. Clárinish. A glorious score can he take a hook ruins her Nasha Hain sheet. Spásig Ben Talty he's. Talty a clish to in taobh hawl. But all to Macher Comegan to on telephone Nash and Clárinish. The Spás shicks the Lawrence on to Oren Dignan. Glorton Slitterga shoot on toes. Scoop all to Contosig and son of Taberto Áth Cliath. Agus he double tition of Vanish do Agus a Glana. Open it in for reach, tucked in to come like Jack Ledwidge. Tack the shocks in Nice Mole a couple of nomad news. Past Traston and son, Agus Natossa Habedra and Trossa. Cos Currishtack. Went to Mahori in Archicale and son, I get Derry, Ibracon Tossig Richie Hessian. In taobh hawl, but will Desh tacked on Dave Lena. Agus Tasha Shin, Idr na Cooley. Anna scorer Fadig Áth Cliath. Fi oberlit in of Leshigown or saw reached Hessian a Craig.
agus an fear creating Brian Farrell and Kate score go shoot an so Tráchtaire sin ceir scornish as a chéile ag Áth Cliath. Rauirte scorne agus gachratanis in a bhór agus stad áirithe seo. Leis an cancel le teacht if over Áth Cliath agus an cúlbáir Drisleáin gléite níos chun cancel na hógant. Cúlín idir na fórne. There's special command níl scóir an Clár le 1-0 díaganis agus Áth Cliath tá nuachtar. Nis deisig Drisleáin. Iad an nuachtar nis le 8-9 den nús an tá. Buil amach an cúlbáir an counts an ag taisle agus an bhuiid well ní bhuine sí an spruch amach. Agus contúirtans an fóst an Clár ag sin a smachú ní airín lo ar an tarn irta sigan san tá Seán Conlon. Conlon féhrú ard obair inis in obair na fórne ag Áth Cliath ag neartús a treisiú atá siad. Réiteoir ag fear Nicky O'Toole. Clipper Dimmerhóirí leiscar an adógi chéide ach ag a deire beag puck slasa I bhábhar an Clár. Jarrow Conlon an Sparrow mar bhí Ceathrú ard immerhóir an Clár agus banistóir ma fearisteachchan san beag dímáir leis an taspántas le 10 den nús. Ceir chúlín as a chéile ag Áth Cliath, Corey Kelly, Richie Heshin, Paul Batten agus Brian Farrell. It's brought in a teacht ón Clár. Cancel choiristeach go spéisiúil ach ríist an cosint a bhd níos fear ag Áth Cliath. A couple of nómada nús ach gáis an cancel na Clann. Amach fada le Devna Murphy. Obair le déanamh Howlandson ach smachtathe nó lasmacht ag Seán Conlon. Féhrún is atá sé. Conlon a teacht amach ag a deire. Trúr ó Áth Cliath mór haimpelir agus ag a deire an buile séir mealt agus tailtan sonige. Och, nómada go náma tá fácathe. Leis an cúlbáir, well bhí sé gléite amachchan son Patrick Murphy. Ach tá siad go é ágant ag a deire. Well ceann gar tóca ríist, amach fada le Seán Conlon. Tuag sé neistí taltaí dí Conlon, idir an vertigo. Tríle sé cúlín, mar a Dave Lína. Seán Conlon an counson ag taistil agus, well, ag taistil haar an trasnán. Na fórna chóscóirt an tríú bhhabhta idir taltaí agus Conlon. Ach ag a deire dint go maith ag fear chailbhála. Ina cúgla ná a hocht, ard scóir an Clár. Áth Cliath teacht a ríist. Na fórna annach chormar fad sa chéad lehansá. Smacht go deasig Derry Ware. Sin an fear dhéimse an cúldómh. Clipper Dimmerhóirí lí agus a malacha chéile son an réiteoir ríist leisce ar é héad an ormhín Clippert. Bhín réiteoir eile agus bhín fána ar láthra é héide. An slitir ag sciúra agus ag sciúra agus ag sciúra ó chuine go duine. Agus, well, ag a deire ag an Clár. James O'Donnell a teacht amach le Shellamh. De skillige é chavan ard agus a bhóg internash. O'Donnell fós a dul a ruair. Carrick tastal. James O'Donnell don Clár. Tríle sin scór. Ach ag a deire lágíirt agus Ábalton son ag Drisleáin é smachú go héasca. Sé nómad go lethe tá fácathe. Cleb má bríomhar go dtí seo, áit na bouty Ceathrú cena sé gart an tachtan secuing ar fáil dus na bútóirí. Cail chuinnig agus limnacha fannacht sa Staid sin. Dar nú tá na Ghailmh agus Tibredáin slán tríd dís na bouty lechan. Sin is an Clár teacht a ríist. Deis an son ard flochail dint a ríist an son ó iar Tom O'D. Agus sin thurna a ríist ag Áth Cliath. Is móta funí na measna gosantóirí. Glantan son ag Corey Kelly. Ábalta isin na smachú an son ta Isaac Hassett. Tras na ríist agus Colm Daly captain. As siad an bhríomhar ar fad ach tréis inúachtar ag Áth Cliath le tamlína nus a ríist an scill sin ag Áth Cliath go maith. Derry Ware a ríist. Dín taobh hawl beag obair go leor de déanamh an son ag Henry Green. Smacht go deas an son aige. Ag seas fan ó tá Seán Conlon ach go míid leach go deir an réiteoir. Agus cílíonn sé sin inis go mbeidh an buile séir le teacht ag Áth Cliath. Cúig nómad do go náma tá fácas i chéad lehansá. Deisile ag Richie Heshin, tá rá ceann os na builí séire aimse go dtí seo aige. Ach seán ceann is fuide ón cúil agus
Round on the Tavu Áth Cliath. Big Leiscar Réamhbhabhta a dhéanamh go dtí seo. Nes seo chun hÉireann. Buir Gírig ar an bhar An Clár agus siar beagán. Rís tost is Staid Semple. Lóhanna beag cuithe ag Áth Cliath ach ní dad a chuirg éon tionachar ar An Clár é sin scuilte seach ag hÉireann an tríú. Iireachta go siúd ó bhuiile séir agus cílann sé sin is go bhfuil Áth Cliath gafa cúlín chun tosa go ríist. Ríist tí healamh amach Áth Cliath. Tacht gar hís fúngan son atá Corey Kelly. Fiochann sé in orda. An counts ag taistil well sin scór an cléthe go dtí seo. Ag Corey Kelly. Déag sin orda. De bhís nach tart féin scór agus díreach idir na cúlaí ag deire. Ard scór ag bhar leir parca. Tar na cúlaí go siúd. Áth Cliath teach a ríist. Is er machchas an Clár feidh beidir den ómad ach le den ómad an ús tá siad go mór thnáis in Uachtar an fear sin a ríiste Tomán Tríd Kelly amach fad le Henry Green ach deachtartaí an son a ceann son a smachtú. Green fós ag lurg an clitar an son tá sé ggé. Brú damanta teach a seach ó Cosantóir An Clár an son sin é Isaac Hassett ach Green fós ag dulach tá sé dul seach an cúing an son agus ag a deire tí healamh ag buile cúing féidir go seaca híl mise. Se, well, ní raibh an mhair cinteach hín ceart an son an réidir bhí sé siúd níos congraí den action agus má sé deisiile ag rití heisiún. Haon díg aige, caicís ó chuin ag chuna Cail Cuinnig, híidir cúlín gard an tráóna sin híidir in Uachtar feidh tamil bhas a cléthe ach ag a deire Cail Cuinnig a teacht thnáis go tréin sa den ómad dúrnach in san cléthe áirithe sin. Trí nómad atá fáchan sa Staid Semple. San Éile. Anna chorm. Tá an mhair dul ar tín cúla a siad fannach go dtí go meise ar náis. Tá le dócha siad an buile cúig féidir agus seaca seo hÉireann. Tá stáil na gaothain son. Fear chum an néimhin sin. Banaisteoir Áth Cliath fearisteach an son sin é Martin Barry ó Churcaig. Ciúmas ríist agus hÉireann ag iarraidh an ceann son a róú idir na cúlaí. Féimar atá déntaige. Anna chraing ar fad an son Seanóna. An ceathrú cúlína go siúd. Agus sin trí cúlína is idir na fórna an seo. Trí scór dearnach ag Áth Cliath. An ceann son a dul a bhábhar Áth Cliath ríist agus gacrad i bhábhar Maintir na hard carga ag stad ára seán, banaisteoir brasásta. Is sin bút agus snasta sig bhí tarntar gansaí Dan Ward an son, nach an réitóir telefós ag Ward, tríd inis go fada le Brian Farrell, for sé scór man níos luha, deachtartaí an son ag An Clár, agus well ag a deire, dóhan déanta sin a chuid a thnáis ach obair fós le déanamh é a glanna. Se chun amach inis An Clár, deachtartaí leis a gabhn áirithe so, ach faoi se bheith sin buile séir dómh, nómad agus fithe tá fáchan so. Leis an ceann be sé glóir scór, níl scór ag An Clár inis le seach nómad, an trí scór dearnach ag Áth Cliath. Agus bhil an ceann son a dul seach níl marrán de bhaintear An Clár istigh éasca ag Áth Cliath sin na smachtú, agus teachtamach a ríist James O'Keefe. An praba bhábhar Áth Cliath, siar trasna haon Paul Batten. Spás inis agus deis ag Devna Murphy é chuirteach. Ceann son an gargan lína Derrick, bhfuil Cailí sin son, hín méid go méidir go raibh ar fóríle tar an réitóir agus an mhair, ach hín méid go raibh songs sa traum fight an son. Tá sé an tarna ceanna tá méthir stréan son ag Áth Cliath. Leis an Clár glóir scóráin eile beidir sa le beidh an chéad leitheisteig. Chá nómad tá díreach me hin ard an son ar an Clár hís, má se rá nómad sa mreis leis an tucha a bheith ann tarring fad na talún an son an slitir ag sciúra agus ag a deire I bhábhar Áth Cliath ríis, be siad brasáis leis an cúpla nómad dearnach a choiristeach
Trí cúlín can tosagan sa. Dá heh le pastí an uachtar an buile sláasa sin bocht ag an Áth Cliath son agus deis an Clár Tráchtaire rís bhráil ó scór rih le ham. Ceann son a bhábhar Áth Cliath áfach agus deis teachtamach a ríist. Ceann Garad. James O'Keefe a ríist. Dín taobh hawl agus Devna Murphy a ríist. Mayor Staid, dinta go plóir ag Áth Cliath. Ag lurg James O'Donnell stig atá siad in isis a chun tosach tá fin Revel. O'Donnell agus Revel an Míchéal an son. Ca má atrón tús. Ach an cosantóir ag gur géáil tá sé nationis ag James O'Donnell. Aber bhaig an tosaí is stig hí tarintá dhéanamh ar gitara. Agus cílíonn sé sin go mbeidh buile séir le teachta ag an Clár agus deis ar scór rih an brisin sa. Luach go cinnte le go héon scór an sa. Talty Hogan Cansa. Nes scóir tastáil an Clár. Tá chéad nó madam cútah gorta caite. Agus na scóir na dearnach a tríching as a chéile aimse Áth Cliath sa. Weirich Farah, sauce leis a gceannsa, má se ceann fut haar nations an an Clár. Agus an fearn haar nas deep hÉireann sa. Talty ríist an tríú cúlín go siúd ó bhfuilí séire. Beidir go mbeidh deisháin eile ag an Clár an sa. Péire tá atran sa. Teach an tosagan son an captain sin ag Colm Daly. Dinne á lorg chun an pass a hart sin hastín decrtaí chorúig beidir gona broch amach de Darragh Moran. Siar hain se siú deis an isig teacht don Clár ar naisig an captain Colm Daly. Ba beag an Clár brásásta le sin rá chúlín mar as i chéile an son agus an bhearna is lú idir na fór na ríist. Sin é an adóg lahama séit an son ag an réitóir. Beag an Clár sásta fuair rá chúlín in am cútah gorta an son a chilín ag an rise. An bhearna is lú idir na fórna in san chéad cleth an sa Tránón. An scóir le haman sa is Staid Semple Áth Cliath an uachtar ní leatra ach cúlín amháin. Héna hocht ag Áth Cliath de gúlín ag an Clár fannagiling búg 20 chéad lethe tacht agus action ile an tarna le gan bhail. Darragh Moran spás á grothú an son ag an Clár. Deis ag deire ag Gearóid Madden ón scarh agus an chéad scór aimsin son ag an Clár ag gethir an tarna iirt an ceann choirisios an cosantóir Colm Daly fácan íig. Fós a dul atá weir bhfuil Tráchtaire níl tá deis ar cúl agus tá an cúl ag deire ag Áth Cliath. Nús a rím agus is sin le feiscin tún tús an ceann son well obair le déanamh a Gearóid Madden leis an tarna cúlín ag a siúd. An is a teach an tosaigh Corey Kelly. Ó chéil na trinóide Kelly le híreach má tosaige an Fearlár Parkinson le scór má. Ibre chun tosaigh Richie Hession. Dín taobh hawl. Beidir bhfuil deis le teacht ón Dave Lína agus tá sé sin idir na cúlaí. Anna scóir fad ag Áth Cliath. Tríle sé cúlín, mar a Dave Lína. Sean Conlon an ceann son ag taistil agus, well, ag taistil haar an trasnán. Ar hís fúgan son atá Corey Kelly. Fichan sé in orda. An ceann son ag taistil, well sin scór an cléthe go dtí seo ag Corey Kelly.
Six an seomraí festis, Tá siad go bhfuil siad fós go láidir san cluiche agus san nóíocht. Fémar atá Áth Cliath na fórna carn trí bhát ar fad sa chéile ach an dá scór dearna gribhann brisig Ben Talty agus ag colm Daly don chlár chinnta go an bhearna leidir go dtí éon cúlín amháin. Cuoinnig caiig tarmh going an son Mohammed Cormac deir seaca go méid an breise tastáil agus an son Mohammed fós Corm I'll be a an brush tastal an son no bully Erica. No rudegen con the forna shaw, Scarron Tony Éile. Illing agus illing a Gwynna Éile, Shigalar Park and Slitter Cottage Stock and son. Acta, come on, Trish Turland, the Archunta and Clár, agus Nicky O'Toole and Ray Tor, for Clariga, Trish in the Heide, agus Largoshan Slitter reached, agus Denmark Gash Stach, a reached Ider Verton saw. Sin Martha Denta, Cliath Stachti Tave, the Lovadesha, Tave and Valia. In Sathairn lehan sa mar derm se lohanna ana bheo gui he séad seachan ach níam ró sé tunnachar arbe An Clár smacht go dasca bhar leir parca sin Paul Batten ach tín taobh hawl agus tá deis son ag Henry Green féchant an orda a tríl scór lua ach is sin taringthe go bocht ar héamh na lábha clé trí cheang an isis ar fóríl ag Áth Cliath fós éon cúlín chuna maithe sa. Bach mac gardan son a ríiste an Clár. Dá scór dearnach sa chéile ag maintar an Clár an sa. Pas mac her Míchéal son, mac dearnach go dtí Craobh Matten, cúlín ní maithe sa chéile aige an ceann an a ríist áfach ag tarlinn Garda agus Drisleáin ábalta sin na smachtú tá sé féhrú isteig. Ach bhí chuirteach an son ar an cúlbar agus cílín sé sin inis buile séir éascaile teacht amach ag Áth Cliath. Dá hé fós ag Sathairn ag tús an tarna lehan son. Cuinnig Norvúg an Clár a Cluitheáin as Ceiricheang go mórtas na úna sin na gcuine for Cláirige an tríú Cluiche bhí cá. Chaileidir gcuine chorcís a bheith dearnach bhí degúil in eatra agus bhíidir bocht go man tróna sin. Buile séir sin I bhábhar an Clár céim in sa bhreis agus an son Áth Cliath bhfuil bhútar an chéad bhebhta gcuine Loch Garman. Chaileidir gcuine na hirbhí an son bhí seaachúil in eatra agus bhí ár Cluiche dearnach gcuine na Gaillimhe a críting ar chó scór cíligh sé sin gur bhaine ar bar an grúp amach. Cailúnsan na bouty lechanis I gcuine chail cúine cúlín na bheatra an Clár inis ag brise tríd an son beidh bhfuil deis ar cúl ach a ríist anna chosint ag Áth Cliath agus tá tarn trasna ard an son tá fear Áth Cliath sínta agus is go méid focail ag an réiteoir le James O'Donnell comá. An cúlí sínta an son be chuir leis ag tastáil agus an réiteoir Nicky O'Toole ag sodar trasna go dtí James O'Donnell agus anna hentais go méid carta buí le nochta ar siúd an tá. Dúrché sin I seachtaí O'Donnell atá nach an lán tosaí is dólam. sé tamódí má se tá isteach in leabhar an réiteóra agus an carta buí ag a siúd agus an cúlbáire. Ifar cahar dólam atá na go deir se go dain fin revel atá sínta bhfuil bhí díon caipte go héin agus an tosaí bhíar sa chéile is go ga sin far ágan tar feic tamlín ar éon nós. Fin clogad buinte agus sin éon rial. Máise, buile séir amach le teachta Áth Cliath agus Drisleáin. Ní léon scórún mar se fós agus trí nómad caite. Tá rifle go brá, se go sé isteach nar bheith an chéad bhar in san immert inis. Buile séir scuilte isteach ag Áth Cliath. Fós a taistil. Ag a deir an lán cúlaí cín maxta dul ar eascanna sin na bhailú. Se go sé trasún cúltíad an cúlbáire. Agus Patrick Murphy ábalta féchant agus glanna beag amach fáil le Craobh Matten ón Scarabh. Well, tá Berto Áth Cliath ag dul thar go hainge tá sé sin agus éasca Áth Cliath sin na smachtú na súla buintear feadh second ach chuir neas go deir James O'Keefe. Túr ón Clár stig an son, éasca sin na smachtú ach go fáil le Craobh Matten a ríist. Móna himar seán seálta hawl an son ach ní le gensaí Áth Cliath ann agus an dóhéamh bocht go mála le seilbh cumá. Derry Ware an fear aimse an tain cúil sa clé go dtí seo. Isteach go fáil le Dan Ward chun tuairt inis I meas na dosathe. Ward ag féchant in orda an Ware ag féchant in orda ach ar fóríl a ríis má se ní léon scór fós feice sa tarna le. An Clár ann don dóhéamh bí cinnte. Taobh sa chuna srílaigh an Clár teacht I dtír Sean Conlon. Smacht go dasig an captéin sin ag Colm Daly. Chun contúirteach ag tarlinn Staid. Smacht ag an Clár. Agus ag a deire chur a Harran trasnán agus na fórna ar có scór. Dint go man son ag James O'Donnell. Ar á lehan. Corma tá muid an Craobh bhebhta in san cluiche. Brúan son ar Áth Cliath leis an bochamach an son
Chamad. Ceann fad de talún an talamh a bhí sé ach déint go mbeadh an cosantóir sin na smachtú. Nis Áth Cliath tréad Tommy Dillon. Seach sa lár. Ríist an taobh hawl. Agus smacht a gáling an son ag Maxted. Tá seach go mór an san immer. Tamach a fad inis le Cian Mullins. Slitter fágan na díg. Bhfuil caite go deire an réitóir. Agus cílann sin go mbeadh an buildup ag an Clár agus Áth Cliath be ceart mar agus deis in san chéad lehanis ag teacht ag Richie hÉireann. Fuair sé ceithre chúlaíonn trí an ó bhuilí séir ceann ó bhuile cúg bhéidir go seaca in san chéad le. Agus be ceart go mbeadh an ceanta go má leistigh do chud comisiún tá. Fear Nevin sin. Deis Áth Cliath a chur cúlainn chun tosa go ríist. Fuair sé ceithre as cúgéireach sa chéad le. Sin tarringthe. Well, Níl tarringthe hín Culbára rá go raibh sé fór Níl Cadáin an cúig go scór más ag Richie hÉireann agus cílann sé sin inis. Áth Cliath cúlainn chun tosa go ríist. Well, ní raibh maintear an Clár idir ag ar ggóil ar an sonach ag go deire. Idir gur ceann mara hógant. Well, tá sé sin go bocht ceart an son. Brontanas de chúlíne seathé sin ag Richie hÉireann. Gá ceann an imach nómad ach bhí an Clár fud na háit an son. Clabhreacht a stólam agus ag go deire tá gá chúlín inis idir na fór na héine déile ná de héindig. Gá chúl íon as a chéile ag Áth Cliath an Clár inis a tóra ceann dogad hain. Smacht go deas hís an son ag Cian Mullins. Féhrú agus buile sé eile le teacht an son má se. Right, Mionúr leirt go crostal in a chéile hís ach an réitóir cumad súl agus súl géir go maith cuasaí. Loch banistíocht Áth Cliath an son ag cearcail beidir go le a cuioineh ar ahrú dhéanamh. An buile sé le teacht don Chlár agus ag Ben Talty. Gá chúlín idir na fórnan sa Staid Semple. Fearle fágan na Parkinson gort a Áth Cliath gur Conor Nevin an trosa ach na súlanis ar Ben Talty. Se tá Devna Murphy tris teacht a dúr feag second ach sin go snas de Sathairn trasnán an son ag Ben Talty. Scór iver a carrig a siúd an tá. An bhearna is lú idir na fórna ríist. An brisig an Clár. Teacht amach an captain Colm Daly. Eber tríd agus well beidir bhfuil siad tóra cúil dá chud istigh snamachta go deas an son. Talty. Carrig tastáilú an son a déanamh iling níos fear dó hain. Agus Beo. Ard scór an son a ríist ag Ben Talty. Gá ceanna sa chéile go siúd bhí gá ceanna sa chéile ribh sin ag Richie hÉireann dá Áth Cliath. Tá míad corm a ríist an tá cúig bhautan is corm. Éine déile nó de trídeig. Is cléig fiosú. Dá héh gur dal raig. Tarrant ríist an son feic ag an réitóir. Agus buile sé eile le teacht ag Áth Cliath. HÉireann a ríist feic an mun an chóram sa. Nes tá Áth Cliath a chuineh ar an dí a thóganta isteach. Tá an písín pápéir me dtíon rúnaí híos. Agus nuair bheith an chéad bhrise eile den maach a darlóg an Ceathrú sin. HÉireann inis leis a gabhann áirithe sa. Sé cúlín go dtí seo ige. Ganach dtír ceann amháin caiilte sa chéad le. Agus an ceansa támánta isteach ige. Agus tá sé ige a ríist. Anna Haspátas an Ceathrú inis ag Áth Cliath le bheith déint an son iver naidí go teacht isteach sinna Evan Ford ó Chumann Naomh Marnóg agus fágan na Parkinson Sean Gavigan. Má se ahrú an chéad ceann tróna déint an son. Cleth an a chóngrach ón tús an buile amach an son ag Patrick Murphy. Fad go leor leis a boch áirithe son. An praba ag an Clár go deire. Beidir bhfuil deis ar scór agus deis cuasaí a chothair múg bhí chuir isteach an son a ríist. Gearóid Madden agus an réitóir Míchéal Túl fannacht an chard an immert an tús an son
Buillas le Tráchtaire talti. Idir héin agus Richie Hessian in áíire. An virgin na príomh scórála an Sathairn. Den omad caite in Sathairn lebeachnach. Talti dúrach óscór an cúl. Agus deis na fórna a chotharmúd an séú bhaut an tá. Green dúrach am bhealach chéile tréis na scamala hacht ach tugadh sí ar an aspa cinnte an ceann ag talti agus aber bhathríist ag a siú tá mid chotharm séh bhaut ar fad. Héin tí gan isle ná a cehardíag. Ag freagairt a chéile in Sathairn le hónar hosting sé den ómad ó hin inis. Gach sellh táchtach, cé cúpla nómad eile cinúna go cinnte. Clipper dimmerthóir leisce cinnte an túsan réitóir iad sanna héide, an brisige ar colm déala gur ag smachtúd an Clár ní aíonn leis, ach tá sé ag déala ag a deire, tint go maith an gaptéin. Ach éascaigh James O'Keefe, agus seans a Áth Cliath éon uair amháin eile. Scuilte seach ag siúd begáin omracach bhí sé ag lorg Brian Farrell ag beag obair le déanamh inis an trosaigh Dan Ward ol trasna agus é bhailiú tá na cosantóirí ar an ais agus an Clár abal sinna gláine stachtaí Patrick Murphy agus an taobhsud an bhairt go sé mac an Sparrow Gerald O'Connell ag lorg a stach na Georgia dus na Farrell an sonnaige. Well tá go leor canta ó Áth Cliath an son agus de clisteach an chamáin híos. Iad ag gur teach well tá leotha é sinna chamád an son. Rís teachtamach an son tá Richie Hessian. Scuile sé fé. Ceann son ag taistil agus tíreach ar an spotad of. Well, ní féidir leis rudidir behéan of Bunos County an Sathairn. Ard scóir fad a rís ag Richie Hessian. An tuchtú cúlín ag a siúd. Agus Áth Cliath inis, éon cúlín a bháin contosig. Éon a dóigh le ná a cartig. Ard caiimhin to going inis a Staid Semple. Clár sa tóir scór dogwaid. Well, an brisig Max Sheehan. Ag leabhar cúl an lámh an Ardig an réitóir agus tugadh sé ar neas do bhuilas éirigh a ben talti agus deis agus siúd na fórna chotharmú a ríist. Ní féidir iad a scarún tóna chéile. John Ceannais foscadí seo trónón ag talti. Leis Carmen son Gerald O'Connell ag leabhar Conor Coffey. Muideach sé siúd isteach nuair ag an céad bhar don Chlár an buillas éirigh ben talti. Cúigur ar an lína os a chóramach, ní bheith de gáíoch tart fé. Tá de gáíoch de ben talti le thorachar de chúl. Bhí mé díreach arán ná darach sé fégus yin. Well, Marion Paul Flynn fadó de Fort Láirge chunig sé bearna anna bheagar fad agus an isis maintar an Clár gafa rá cúlín contosig ard scór an sonnig ben talti. Bhí go leor ar neis ar an lína ach dhéann sé go maith agus an isis beidir bhfuil an suéad dul a bhábhar na Gláiríní an tá. Ard a spántas ag talti an tá. Áth Cliath trid. Henry Green ag iarigh smachtú. Ach ag a deire an buillas éir le teachtóibh. An a chluthe ar fad an isis going. An tahrú ag an Clár for fédó Conor Coffey ón mar teachtasteach agus a fágan na Parkinson Keane Mullins. Má se ahrú an son ag an Clár. Deis an bhearnas lúchirdir na fórna ríist. Hessian, ceann son ag taistil agus tíreach a ríist idir na cúlaí aige. Freagra láthach baunan son ag Áth Cliath. Cúlín idir na fórna tá. An dá héh Murphy ón tús anna chotharm buillas éir eile le teacht. Agus láthach baun tá Richie Hessian is ol teas na fearnéh insin. Well, tá sé seo I bhfad ón cúl. An cúlbáir le chuoinmh teachtamach an son Dara Steins ach tá an réidir istigh ag an bhar sa Hessian go dtí seo tránóna. Ceir nómatí a caite tarna lehananta. Deis gan na fórna chotharmú má tá náide. Richie Hessian dá Áth Cliath. Ceann son ag taistil agus leistigh den cúla an baist sár cúlín ag Hessian. Well, sin freagra úntaach ar an cúl a fór ben talti rá ceann maris a céile Hessian
agus cé bhfuil Ceathrú clic fóstal dul den ma machchan is bhfuil gach deir scéil go méid an breise tastáil chun na fórna seo scarúnta Míchéal. 7-0 ar fad Corm atáid. Ag an Clár bheith an count agus Oran Daignan. Cún go maith go dtí seo Sathairn le. Smachta go deasiste an sonnig James O'Donnell. O'Donnell is agus roch maith dhéanamh. James O'Donnell don Clár. Cúla le tastáil. Stoppathe agus contúirta sig an son nada ag a deire ag Gearóid Madden a bhís an ád ceart. Stoppa céadúr ag Steins ach hurling an slitter amach. Bhí Gearóid Madden in san ád ceart agus bhfuil sin gá chúl mar an son in imime cúpla nómad ag an Clár agus iad inis ar tí ahrú eile dhéanamh Fionn Duffy tactaisteach agus fágan na park an son Tom O'D. Fionn Daffy be cearta marrá agus Tom O'D a fágan na parka a cúl eile an son ag an Clár agus ag Madden. Be sé sin cinúna go cinnte gá chúla imime cúpla nómad ag na Cláirínig an sá. Áth Cliath teachta ríist. An dá héh ag fágan go héireadh ar park amach an sá Tránóna. An cosantá dhéanamh ag na Cláirínig an sá dint go maith Oran Peril. Shelvan rud is táchtaí ag stad seo. Lashley tríd an tarna le hansá is stad Semple ar lá brothalach beidir an chéad lá te de saoire fethe sé agus an Clár teachta ríist. Aber bhahanis. Cúl idir na fórnan sa stad Semple. Dó ceartíag le héna ceartíag. Gaichs na seolta ag maintre na mún an sá. Ach an count sa fáca glan in íig an sá. Deis ag Áth Cliath. Brian Farrell. Scuilta seach ag a siúd. Ach ag a deire. Cúlbára ábalta sin a smachtú Patrick Murphy. Nes spás a grothú níos fearr an Clár an fearr lá parka Oran Daignan. Sin ag taistil ach na taobhanna Míchéal an son dus na cúlaí. Ní leanna an Ceathrú atá stréig Áth Cliath. Pochamach a ríist nach raibh úntach agus brontanas Shelevation Ben Talty is stigla sé nó túsan sa Tránóna Ardamánaí is se fearnéh Joseph dúra gort lemáin agus well is féidir brethir go cinnte. Cearchúlín inis idir na fórna agus den amach gur sin an fearn is mó atá trééis bheith idir na fórna se chun tús. An Clár teachta ríist tánta Ganzathe buí a teachta agus stad áirithe seo. Isaac Hassett, Féhrú. Caiteach an son dín na dtí sin é Fionn Daffy. Daffy na sé Féhrú can count an gafa Harran Lína. Mionúr son ar Áth Cliath an puck slasla teachta na Cláirínig. 7-0 cata Sathairn le. Cearchúlín scarút na fórna Míchéal an sá Staid Semple an Green teachta amach a ríist ar lá áling ar fad. Nes Talty chun an count an hógan ríist. Ard Amani na skillne ar fad sa cluiche. Buildup de chos ar Áth Cliath ach ag deir an prabbe líróda ina bhábhar agus ábalta sin na glanna an son. Dín taobhhel began to Harrington son ag irrigation is machtútá Dan Ward. Ní Dan Ward is tulum ach Evan Ford a bhí anna go deire agus tá sé sin leistigh dus na cúlaí. Péire atra ríist an sá Stad Semple an módíreach ag Áth Cliath smachta go deas. Bhí obair fós le déanamh ach idir na cúlaí ag deire ag an anadí Evan Ford. Cúl clán atra. Sin began in scuilta stig agus Patrick Murphy ábalta dul ar neis agus sin na glanna Don Clár. Mac tín captain Colm Daly. Clem go siúd a meas na gosantóiríonn sa Tránóna. Dúirtí glanna ach an takeíocht an son ag Marcus Fitzpatrick ag a deire. Began in dain séir go bhí an clár leis na passanna sá. Sin cean son an teachtasteach ach go leor Áth Cliath gurgé chuid ar neis cos choiristeach an son agus ag a deire. Tommy Dillon ábalta smachtú agus teachtamach le Shelf. Lord Brian Farrell atá sé. Chun toscan son ar an gosantóir an cean sa cumadtaisteach go clisteige ach tá Caran son ó Sean Conlon agus deis ag an Clár teachta ríist an captain Daly a scuile se gansa. An immert ó ceann na parka. Ní léon tarntar taltíonn son a deir an réitóir. Trid atá sí Daffy ríist ag Lord Shelvan son. Clipperton Marhóri. Ní héad an réitóir. Began os chun den nómad atá fácan sa. Cúl glán scarút na fórna Míchéal. Well, tá sé sin a dul bhábhar Áth Cliath agus é sin caite deir an réitóir.
agus deise go teacht éon uair eile. Anadí fé ró le teachta Ceannais ar Éireann Áth Cliath, ifir thugtaigh Con McCluskey, in anad Dan Ward, agus an tarhuile le bheith déanta chumá ifir fithe héin sin é Joey Davy os na Crócaigh i gcail mo chuda, agus cíimiid an second cé fágant agus déanamh slí dó siúd an tá Tránóna na nótaí á tógant, neach an tarna duna tháinig go dtír an son. Le dul an orda inis, ifir trí tíag sin é Brian Farrell má se tá tréis an fárca ágant an son ag Áth Cliath. Tá dtír cimisteach sa den ó Modernach an son. Idir na fórna tá cúil amháin an son. Tá rá cúil go dain aimse sa tarna le An Clár ben talti agus Craobh Madden. Na cúil a bhún Cliath mar dern siad go miom ninic. Áth Cliath teachta ríist. Cansa smachta go daspaid bhfuil deis ó Míchéal down an son ar Henry Green. Bhí sé sin gar de bhór an angaigh an son. Ar fórií cúgan is ar stréachá. Pocamach ar Dave hawl ag Patrick Murphy. Idir dhá chóirlatá an mair ag An Clár go deire an cinenne. Leis ní bheith deithnas rómhúir leis a gan san a hógant. Agus an spot beag a ríis. Ná nómad an is fágad a gan áil. Scúpáilte in orda go maithan son go clistecha. Agus iad a teacht. Spás ag oscailta is ag An Clár. Gach scór lúg for ag a stad seo. Ach tá sé sin ag a deire ar yes agus ar fóríl. Cúgar fóríl ag a dáhéhann tá. Deir ó canla gíricha chud imreóirí a spreige. Gan a cluitheháin púte go mórtas na mún. Ach an so Tránóna tá siad inúachtar ach am fós le dul an sa. Den ómad cinúna go teachta inis. Smachta go háling howlann san ag Áth Cliath agus Jack Ledwidge. An passa rai gan a bheith úntach agus an chlár obaltiise na glanna. Immert ó cheann na parca mar bhí ón tús, dul seach an son tá Devna Murphy. It's litir a sciúr amach ag a deirech se le bhagónaí ag Áth Cliath. Cliste tríd an son, batna gur teacht amach. Nis, ag oscail sús Áth Cliath. An Clár tehebh Ceannais. Igur ige sin a smach tú dint go má, well, go míid leach a deir an réitor Colm Daly an son. Hí mis gur heas sin fód agus gur bailú go ruchan tosí isteach. Ach an réitor nach iling le iling a bhí an son agus má se beag deise le ag Richie Hessian agus an réitor dul isteach chun leirt leis a gaptéin chomá Colm Daly. An é hens go mé cart eile le techt an son agus tá Laurín beag nóta an son oscailte. Agus nuair dhéann sé sin, nuair bhíonn an scríbhneoirt mar sin ag Nicky O'Toole, cílíonn si go dtreacha carta, buí má se ag Daly an son. Deis ag Richie Hessian. Am golóir an táhéhann sa Staid Semple. Cúlíonn dearnach ó Evan Ford. Deis elinis an bhearna chuirsí péire. Agus an fear sin a ríist Richie Hessian. Ard haspántas Tránónaige. Agus é sin a ríist idir na cúlaí. Is féidir brethir go cinnte. Péire atúéis an dá cúlíonn dearnach ag Áth Cliath. Ina séideag le dó cúdeag. Áth Cliath teachta ríist. Dá héfah tuirsú tá sé tharbheith tethe maithan son chomá. Áth Cliath gur sin a bhúcantach ag a deire tá cosantar neis a ggóir an peiril ag An Clár agus deis sé sin na glanna. Scúpáilteach róád ag a deire an buile sleasa le teachta ag Áth Cliath agus iad inis ag brach bhfuil an swé teach lóhans na nómadí deirnach an sa is Staid Semple. Dá chúlíonn deirnach acu. Mar an Clár scuilte le cúpla nómad an ús, ben taltí is a groch Ceannais chun carú leis na cosantóirí agus crut éigean chorar an son. Fad na talún, gan a bheith únta go héh é ardúide, a beidir go dtucha Ceannais a ríist. Chur tríd an son agus a teachtamach tá captéin Colm Daly glanta go deirg An Clár. An is, obair le déanamh sin na smachtú. Déanta go snastig James O'Donnell. Lús na himmarthain is An Clár. Go dtíon taobh sa ríist na passan na tóiste for fa deisir cúlín an ceantan ag fionn Daffy. Ach ar clé agus ar fóríl an son aige. Séich an inis ar fóríl. Cúg nómad go lethe tá fácan sa.
Well, sin pacamach nach bhfuilúnta GAA Cliath agus colm Éile ábalta sin na smachtú scuile sé leis a gceann ortha ach a ríist yes. Agus well, sin ábhrín scuilte go deire, tá sé héanaan is sínta beidir le crampan níos mó na aon eile agus ahrú eile an Clár. Teachta Harry O'Donoghue ó Clár átha an dá curra agus fágan na Parkinson tá Dara Moran cosa úra an na háta agus stáisiid an cluiche. Chucaigh Jonathan McKennisteach go maithún scarf feic an chéad bhrise eile agus carta buipe agus ús go maithún ag Derry Weir dá Cliath ag an nóid sin freisin. Má se ahra go leor teach dá Cliath chumá beag Senan Russell ahra go leor ag an dáhéamh má se. Cosa úra an na háta an cúna mé déanaach don Clár for fé trí an son. Nu Senan Russell becheart amrá dá Cliath an Henry Green agus go leor obairúnaíochta le déanamh híos má se na hathra déanta fé bhain cúgnómanta go náam. Idir na fórnantá ní leatra ach an dá chúlín scuilte seach an Clár agus ag taltaí cean son ní don go méid an adige an réitóir ag fear go géiriste an son bhí chuilbáric ag brethra cean son níor leis ní héadú an réitóir seo a clippert bhfuil sé críocna sa líon tá! Tá sé críocna sa líon tá cúil eile aim sean son ag an Clár bhí go leor imirthirí an son ach gearg le duine éigent teangamháil éigentí inmh leis an slitir agus cílín sé sin inis go bhfuil cúig chúlín idir na fórna agus well an Clár in áit bhahanis Áth Cliath sa tóir scór mac go fada le Corey Kelly inis ag iarraigh cúil dá chuideach stoppa an son chum éigent ag Cian Maxted agus na Cláirí nig inis agus an cuiics na seoltacha. 3-5 le héana séad ag an sa. Taltaí a ríist. Ach an cúil sin, treisiad a chur cúig cúlín chun tosa an sa. Dechar iescin cé fór an teangamháil déanaach seachún de Ellen son ag Gearóid Madden. Tá sé sin na methair an lína beag an puc sleasa ag Áth Cliath. An táma goach dómhan is an sa. Ó héamh Craobh an na hÉireann bhain lí le ceithre Craobh le éireann an grád na Mionúr ag Áth Cliath. Ceann dearnach an 9-5 tamil fada. Don Clár ní le choach an dá ceann, naidir nócha 7 an chéad ceann, agus an ceann dearnach an 2,000 agus a 23. Seachún a ríist an captain Colm Daly. Ibar raig a clist an son, an spás crutha an Clár ag críoch nó go láidre an sa. Déna cúlín amháin eile beidir an gnó ben taltaí agus taltaí idir na cúlíí an sa. Luair go Lochleant an Clár iad bra sásta agus an bhearna is mónis idir na fórna an sa. Tarrant scuilt an son, bhuiil is éile dul a bhábhar Áth Cliath. Tá sé cúlín idir na fórna an son agus déanam amach mé cúlaigh tastáil ó Áth Cliath má tá éon seans chuna bheith acu Tráchtaire in san caibhlann ortha sa. Táim go bachtan sa, Richie Hessian. Rud ar Tráchtaire anna bheith gona cailcuinnig le lechan is lein, vidir sé cúlín chun deirg, chuir ar héana dóna am cúilteamh gort agus an bhearnas luatra. Tastín se seo Áth Cliath. Brú ar Richie Hessian. Tá sé treis a bheith arás ón tús agus arás a ríis leis a gceann sa. Tegann siad go bhfuil ann fós ann dóibh héana 7 ganis gona 3-7. Le cúpla nómad le chuir leis an seasca cinnte freisin, bhí go leor athraithe agus ionadacha tháinig istigh agus mion na gharta agus ar Éile. Áth Cliath teachta ríist ar Dave Howell. Ag leorg Derry Weir an son atá siad. Tarring fad na talún an son ag Colm Daly an captain. Tháinig ag Áth Cliath a trid go deir an sa. Bhí ard caibhlant in áíire going an sa. An Clár a ríist, dint go maith óir an daignan. Glant an son ag Colm Daly, léach ceart don Clár an sa Tráóna. Tríd a ríist scuir an slitter agus tá sé an Clár. Deis ar cúlín agus é sin ag a deire ag Fionn Daffy ar 4 8 gaingar stré. Áth Cliath is a glorg an slitter a bhogad có mar agus gur féidir dín taobh na parca. Smachta go deas an son. Hessian a ríist, buile sé mealta, fear cé na hógaigh. I léon chóir fós ó hebh ann chuirtútamh gorta. Dúirt le techt an ordanis anna Éile, chumá don Clár le teachtasteach, agus sin ifir naid díag caithal rain ó chuirthe dán ó gearna. Aum a bhelt, sin na hastín,
Glór action, tá sé sin bogad chun tosig inis ag an réiteoir. Well, an Drisleáin sin cool. Sin íon ceist, hí do gáníocht ag taltaí ar Dave eile níos luatha. Ní mór an Clár inis cúpla imreoir eile chur an asar an líne sin. Richie Hessian. A third face, stop ag Murphy and Coolbar ag an tarna deis son. Ag Áth Cliath agus bhí ag Jack Ledwidge. Ach beag buile chuig féidir agus seasca ag a deire mar thura. An Ceathrú sin inis ag an Clár over na díga teachta seach Cathal Ryan. Agus fágan na park an son is dulm Sean Conlon. 3 nómad atá díra cym an order an glogan sa. 3 nómad le chur leis an seascan sa. Far sínta istig ó chunta an Clár. De ghartú agus, well, chuir sé sin leis an méid a chuir an réiteoir le deir na himrethe. Tá amach bhfuil fear sa bhreisir barcan san ag an Clár. Buile chuig féidir agus seasca le teachta Áth Cliath. 3 nómad ní hesin fór an ceann son, nuair thóg, tarn fad na talún, hesin istig, sa tar náise Áth Cliath, se chun Paul Batten. Ag glóir duine chun an pasa hartá sé, ach ag a deir an Clár sé Marcus Fitzpatrick, ceann sa ordathe agus glanta ach ní chofada le fear Áth Cliath a deir a hain sé, mach chofada le Evan Ford, cúlín níos luatha, nuair tháina sé isteach ach an ceann son, an rudeirna has to go Áth Cliath, Im 4 ílan sonnacha. Nómad atá caite. Tá an Clár ag iarraigh fear thug international staach arís an son na Honington Park Gorta. 3 nómad a bhí fógrathe, tá nómad a sin caite hena hain. Ach idir na fórna an sa tá cúlín, 3 ag le héna 7. Puck amach an son ag Patrick Murphy. Taobh tá rán na haríist. An Clár níos fear in san tarna le an 3 cool in áíire an difriíocht in san tarna le ach Áth Cliath trid go fíorhear na himrann sa. Chuiristeach an son ag Devna Murphy. Turling Sanad Contort bhfuil tarringta stig tá! Tá tarringta stig an son agus beag buile éiricha go cinnte ag Áth Cliath agus deisir cool inis ag teacht sé Richie Hessian na hógaigh agus deis an bhear na leidú go dtí péirige. Well, drama go deir an sa is Staid Semple. Réiteoir dul seach ag leabhart le Colm Daly chomá. Ach, ní bheith géon cóirt ní dólam. Ach tá an buile éiric inis ag Áth Cliath. Well, tá an fear seo Hessian tar éis a bheith arás an dain an sa tróna Áth Cliath os na hirirtaí go dtí seo. Tastín cool inis an buile éiricha. Os a chabhar amach Patrick Murphy. Richie Hessian Áth Cliath agus é aige. Má se, mar dhéanaan dur gona cail chuinnig. Áth Cliath ag craig nó go láidir an sa. Agus níl an Cliath seo hart go fóil. 2-7 inis le 3-7. Péire atran sa inis a Staid Semple. Cool déanaach ag Hessian. 5 second or mórdor, sin eile tá fácach bhí mail nó hó in san tréimh se dam cútamh gortan sa go dtí seo le chur nasin san leis an puck amach a bheith tóca haríist. Níl Dennis Rómhór an Clár an ceann son a lorg. Ní ceotúil an réiteoir a fear go céir a chóirsaí an sa híos. Péire idir na fórna an sa. Well, ní don gohfuil am le haid gá chúlín ag Áth Cliath má se cúl heastíí nutha má tá siad chun an ceann sa thart lotha. Tá 3 nómad a stig ach beag imirta bháin eile déanam amach. Anna chaimhlinn fecinn sa Staid Semple Haran lína agus an puck sleasa sin a bhábhar an Clár. Gerald Conlon banistóir bra sásta. Táim a bheith leis a gán áras Isaac Hassel chun é thóg an dóibh. Cuinig na clí Ceathrú cena sé gart tá cail chuinnig agus limnach. Siar a hain an Clár. Shelvan rud is táchtaí smachta go deas an son ag Míchéal Ryan a Carrie O'Donoghue. Scuilta isteach ach ag a deire. Sin ar héamh na lábha deise ach bhí cailís feice nuair a chafhann ceann san isteach. Agus buile séir le teach don Clár má se beidir cúlín an áiricis tá muid bhead os chun an 3 nómad. Nómad san reis caite. Agus buile séir le teach chumá don Clár bentaltaí a bhí austómh in áireann sa tróna. A héana agus Richie Hessian Áth Cliath heasamach domsa ach an fear seo taltaí. Well, beag Tráchtaire taltaí amach an sa bí cinnte. Leis se chun iireachta ag ben taltaí. Sár haspántas in an tam catan sa 3 nómad a bhí fógra tá mid nómad os cion sin hena hain. Ceann sa tóiste agus tóiste go maith ag ben taltaí. Áirt haspántas a ríist.
Cool glán idir na fórna. Agus leis sin an adó Geirigh séite ag Nicky O'Toole. Tá town catan sa Staid Semple. Ní hanín se le maintar Áth Cliath. Ach, bhí an Clár ábhrín beag bídeach níos fear roch an cléthe. Trí cúlaim se cá in Sathairn le beidir an difríocht. Ru de cílín inis, gofuil rás Áth Cliath ritan sa. Siad an Clár a bheith go dul raig go tís na bouty Ceathrú canis an tachtan se cún. Treis cléthe ma amán sa Staid Semple. Críochnathe le buat a ein chúlín ag maintar dal cash an scór derigan sa. Trí seachtaíag an Clár, dó seachtaíag ag Áth Cliath. Dara Moran. Spás á grothú an son ag an Clár. Deis ag dara ag Craobh Madden ón scarf agus an chéad scór aimsin son ag an Clár ag hÉireann tarn iirt an ceann chuirsís an cosantóir colm téili fácan íag. Fós a dul atá weir bhfuil Tráchtaire níl tá deis ar cúl agus tá an cúl ag dara ag Áth Cliath. Nús aríim agus is sin le feiscintún tús an ceann son. Well, obair le déanamh a Craobh Madden leis an tarna cúlín ag a siúd. An is a teach an tosig Corey Kelly. Ó chéil na trinóide Kelly le híireacht ma táisige an Fearlar Parkinson le scór ma ibre chun tosig i Richie Hessian. Dín taobh hail, beir bhfuil deis le teachtón Dave Lína agus tá sé sin idir na cúlaí anna scór fad ag Áth Cliath. Tríle sé cúlín mar a Dave Lína. Sean Conlon an ceann ag taistil agus, well, ag taistil thar an trasnán. Or hís fugan son atá Corey Kelly. Fiochan sin orda. An ceann ag taistil well sin scór an cléthe go dtí seo ag Corey son. Talty. Carrick tastáil ugan son. A déanamh iling níos fear dó hain. Agus Beo. Ard scór an son. Tá Richie Hessian. Scuile sé fé. Ceann ag taistil. Ag taistil agus díreach ar an spotted of. Well, ní féidir leis rudidir behíon of Clár an bulas Eric Ben Talty. Cúigur ar an lína ó sa chóramach. Ní bheith de gáníocht tart fé. Tá de gáníocht aige! Ben Talty! Richie Hessian dá Áth Cliath. Ceann ag taistil. Ag taistil. Agus leistig den cúla an bash. O'Donnell is agus roch maha dhéanamh. James O'Donnell don Clár. Cúla ag tastáil. Stoppathe agus contúirte sigan son nada ag a dara ag Craobh Madden. Far go géir sigan son bhí chulbáric írig brethric an son níor dhearg leis ní héadach an réitóir seo de Clippard. Bhfuil sé críochnú sa líon tá. Tá sé críochnú sa líon tá. Tastín cúla is an bhfuil Erica. Ó sa chairmach Patrick Murphy. Richie Hessian dá Cliath agus é aige. Má se mar dhéanamh ar gona cailcoine.